Coj nam peb tuaj ua nam ces tuaj thauj duab, tuaj thauj duab tseem tseem xwb na. Tuaj thauj duab tseem tseem xwb na ob tug no na. Zoo nkauj na. No coj nam peb tuaj thaij nam na, no tuaj thaij nkauj, tab sis tus mus koob tuaj tsis tau txog na. Luag ntxhi sim neej tas li. Ua thaj kom qe thiaj zoo los? Ne ne ne, mus vam peb ko ces nraum pem thiab lauj. Pais mus si tod. Koj lub npe hu li cas? Los, ua cas na, mag ples los? Lawv tias koj muaj tus hlub no ha. Zoo nkauj no muaj tus hlub no, peb tus nas eb na, leej twg nyiam no txhob tham na. Vim qhov tias nws tuaj thaij duab tseem na. Peb ntshai ces tuaj mus koob nkaus xwb na. Zoo nkauj heev na. Liam, koj tus fev xyov cas Liam? Liam Laj no yog. Leej twg nyiam ces txhob tham na cov phooj ywg YouTube na. Liam, Liam, koj zoo nkauj luaj Liam. Leej twg tau poj niam mas ntshe yus hlub heev. No na, sim neej no tsis tham leej twg tshiab ntxiv na. Na, coj peb ntsuag Xyooj thiab Ntxiag Yaj na, nkauj mas ab dab tshab txhiaj na. Tsis mus. Tus no na, niam txiv quav yeeb na. Na, tus pem no na. No peb tuaj si tuaj thaij nkauj na, ua si tuaj thaij nkauj tab sis tus mus koob tuaj tsis tau txog. Tsuas nkauj mog ces, yog koj tsis tseg koj yuav poob nyiaj. Na, mus ua si na zoo nkauj na. Pais xauj cov ntses loj hauv na. Liam, muaj mas cov ntses loj loj koj nyiam nyiam os. Daj thiab muaj tib si. Muaj pov tsis rau hauv me, koj pov qhov tsis tawm los li. Nej pov ib qhov tsis hauv mas. Li ko, li ko nws peg los coob coob. Tsis pub noj. Yuav has rau puab. No neb tuaj dab tsi no? Neb tuaj ua los? Neb tuaj ua phaj no tus hluas nkauj tom no zoo nkauj heev. Ua cas peb tus nas eb no nyiam thauj duab ne, yus twb zoo nkauj txaus txhob thauj duab. Twb zoo nkauj txhob thaij duab. Na, nqis hauv ko mus hauv ko laib mas, mus hauv ko laib mas. Tsis tuaj no thiab. Cas lom zem li tsis tau no thiab. Tsis tau no kuv thaij koj thiab. Koj thaij, koj thaij npe seb hauv tsev na. Ntej xwb. Li ko twb yog thaij no. Koj ua ib thaij pem koj saib tod tsawv na. Koj txhob plis heev thiab. Zoo ne. Zoo nkauj heev na, tus no na. Kuv thaij video. Zoo nkauj qhov chaw no, qhov chaw los zoo nkauj, tus neeg los kuj zoo nkauj thiab ne yom. Qhov chaw kuj zoo nkauj, tus neeg los kuj zoo nkauj ne.